Yo. Alors, comment était la fête? On s'est bien amusé. C'était génial. Il porte une veste de fille et il est sous. Eh bien, il n'a pas pris le volant, il est rentré avant le couvre-feu, alors. C'est ce que je pensais aussi. Oui. Ouais, on est des bons parents. Oui, on est des bons parents. Bonjour, élève de Chickwood! Je m'appelle Simon. La plupart du temps, ma vie est totalement normale. J'ai une famille que j'aime bien, et il y a mes amis. On fait tout ce que font les amis ensemble. On boit beaucoup trop de café glacé, et on se gave de glucides. Donc, je suis comme toi, mis à part que j'ai un énorme secret. Hé! Hey, j'adore tes bottillons! J'ai dit j'adore tes bottillons! Ok, salut! Personne ne sait que je suis gay. T'as vu la publication? C'est un gars de l'école qui ose pas dire qu'il est gay. Quoi? C'est qui, à ton avis? Je peux te rappeler? Cher Blue, je suis comme toi. C'était une erreur. Ça fait du bien de savoir que quelqu'un d'autre à l'école a le même secret que moi. Comment tu l'as su? Par plein de petites choses, comme ma première copine. Je suis en train de tomber amoureuse de toi. Waouh, merci. Je reviens tout de suite. C'était pas mon moment le plus glorieux. Je crois que je suis du genre à ne m'intéresser qu'à une seule personne au point d'en devenir presque folle. Moi aussi. J'en ai assez de vivre dans un monde où je peux pas être moi-même. Je mérite une belle histoire d'amour. Et je veux quelqu'un avec qui la partager. T'as déjà été amoureux? Je crois que oui. Ces dernières années, je sentais que c'était comme si tu retenais ton souffle. C'était à moi de décider quand je voulais le faire, et où, et à qui je voulais le dire. C'était à moi de faire ça. Avertissement, ça va devenir romantique à mort. T'es pas amoureux d'Abby, j'espère? Et elle est jolie, ouais. Mais c'est pas vraiment mon genre. C'est pas parce qu'elle est noire, j'adore les femmes noires. Je veux dire, c'est pas parce que je les aime plus que les autres, c'est juste que, en fait, j'aime toutes les femmes.